Njoko o fog Niakhar, Njoko les Diama de Macodou, Njoko les Diama de Macodou. Attention, hein. C'est pas chaud. Njoko à part les Diama de Macodou. Voilà, ou bien on va changer le J en M, hein. Voilà. Voilà, yaag koy i mbaga commencer calel ke, i mbaasnooxa no ñaal ole rek, ande réunion ten deme'ooru nene, o xooytanga fok o cung wiin we fop a mbadiidooyo, o soog o waag o commencer ke andoona yee ten taxu o xooyta den, o xooya den quoi. A faaxa aussi avant i ndeta no ke andoona yee ten ɓisiidu in, kaa jeg o njaaƴ onqaa ref'ina kam in, Roog a fi' ne moƴna, ta ref xaar luum. Donc a faaxa i mbi'anin une minute de silence. Donc s'il vous plaît. Ga i ngariid rek, soɓ nu tabax beta mos, i ɓisiid a kar o leng kut. Ke yoqna fop nu mbi'unooyo. I njookaa njula, i njookaa nuun a njal a paax. Ok. D'abord, xa i nqeɗoyo. Parce que o naanga fi'aa tig, a faaxa o doxnin a Roog o yaal katil fe andoona yee ten jegu fop. Ndax ke i ndamkaa meeke a ref ka andoona yee xan a jiriñ a Ñaaxar, xan a mala in in fop, to xan a moƴna in in fop. Donc xa i cooɗ un sage ta a fi prière fe. I inooranga no kaaga aussi, xan a jeg oxa cooɗitna un mot de bienvenue, ta ref notre doyen Youngar Diouf qui est là, a waxtaan fo nuun aussi no importance fe structure fe andoona yee nu mbi'aanoyo, ta ref les Diamants. A waxtaan fa nuun no ke andoona yee a keen ale andoona yee ten nu mbar ngeenu, a andnoor a nuun ken représenter na à côté de Macodou Sène, a andnoor a nuun aussi me andoona yee nuun fa qooxoox nuun des jeunes filles men mbaagna ɓis a Macodou Sène. I suuranga no kaaga, xa i mbi' ke na xooyeel recensement des diamants par village. Nuun we ndefna mene fop, refee nuun fop no village fa leng nu inooru. A faaxa i andoyo nombre de diamants ke ngariidna meen fo village ke andoona yee itam aussi a représenter oyo. Parce que ta lancer el ka layel ee village ke fop, village fu refna ku waagoona mobiliser, fat o ɓisiid des représentants. Foogum kaaga nu ndam'u, kaaga nu ndamunoyo. Donc a faaxa aussi pour i ngariidoyo no kaaga. Toujours no recensement ke, xa i mbi' présentation ke na xooyel le CD, le comité directeur et le bureau. Xan nu njeg ke na xooyel un comité directeur, xan nu njeg ke na xooyel un bureau. Xa i expliquer a nuun pourquoi ɗik keene. So koy keene fi'angee, i ndet koy no ke andoona yee ten moƴ moofna in mene, ta ref xar? La mise en place du CD, c'est-à-dire le comité directeur, mais aussi du bureau. Kaaga nuun na mbi'kanooyo. Nuun na voter kaa, nuun na postuler kaa, nuun na laykaa yee diw fene i mbugu ta ref maana. I mbi'ankiran a nuun. Fat a leer a paax. Ok. So koy i pare'anga bo i ɗaapna tout no ke andoona yee ten i ɓisiidu in mene, a faaxa i mbaxtaan. Parce que peut-être a jega na nuun wa andoona yee a jega ka moƴna den na Macodou, no jamaa ke, no kuu ta waagna waag o ref, ça sera a mbaa mbug o mbi' aussi témoignage, n'est-ce pas? Donc ka ref ka genre sorte wax sa xalaat, wax sa xalaat. Question nu o kiin a jegna ba ɗasnin. In famille i ndefu, donc i ɗasniranga xa naplaan rek foogaam ee i suurkeeyo. Donc ku o kiin a jegna ka andoona yee waagano lay, in way nqeɗang bo mbadiidna maaga. O leyin mais koy fat i ande aussi in fop i ngade Ñaxar yaatiye fagna, fat i an kene. Donc a faaxa i sorale a le temps a paax a paax pour i permettre nak we andoona yee ga mbaro quitter, a sutu saate fe, a ngaadoyo par exemple Dakar, wene ngaadoyo Mbour, weke ngaad Kaolack, i permettre a den da teelo mbadoyo, a mbaago teelo ñootnoox, parce que in fop i anda ye no ngol koor i ndefu yo. Kam waxtaan lene koy, a jega wa andoona yee a choisir ayo. Peut-être bo i mbadiidna bo maaga, xa i limoyo we andoona yee a mbaaga xana ngotoyo parole quoi. Donc kene ref ke andoona yee ten i proposer u nuun, ten refu ke andoona yee nene i mbugu in fop i njalitoyo nene yo, ɗeet ke andoona yee ten moƴu i mbi'andoorinoyo in fop. Yaag koy i ndetoyo no ñaan ne, i ngooya notre doyen te gariid o kiino kiin aussi ta ñaan no ke ta gimna rek. Waaw, anda me a jega jujuur pangool meeke, nqotyo asaka ke. Njokoyongo fogole e c'est vrai que ne koor xe laytuuna ndiiki, ka i nqeɗa rek yaasam o xet ole ne i tambalit'uuna nene e i mbagditin nene no alhamdulilahi rabin alamin, yaam nu anda ye c'est vrai que a layaan, no ngool koor i ndefu, to nu anda ye o ngool koor koy i ndefanga bo na pagandong ale, yaam nu anda ye foogaam ee Seeseen we fo Googom we fo Faafay we ndeer o feet fo laqa feet e a mbaa mbi'kaa ke na layel ee Korite fe. Kon i nqeɗa yaasam koy keeke nu nqetniidna mene xaye e yaasam ta ref xeɗ ala andoona yee ka i layka yee i nqeƴangaa, i nqalaat'angaan kat, i mbar'an o mbi' yaaga. Ndaa yaasam yit koy no nqool koor onqene andoona yee koy i njega teen ka fadna ñaal 200 fo ñaal 6 e yaasam ku i nqeɗna mene rek, yaasam Roog a d'accord teen, a ci'a in o mottali, yaam nu anda yee o xet koy o mottali rek o. O koor oxe layan ndiiki, certes doyen refum, faap refum, e o maag refum, tokoor refum no yoq we, yaam nu anda yee kay Pape Made Diouf kat a garanga mene xaye no xet ole, a gara no xet xooxoodum. Kon o kiin o kiin rek no ke andoona yee ten gimo, ta ref no religion of rek, e i nqeɗoyo rek yaasam keke i tambale'inoyo surtout teen na alhamdoulilah rabin alamin. Mais yaasam daal en tout cas ke i nqeɗa no jama njoon, yaasam gon le topa nuun, yaam nu layanga yee jama rek, we andeerna sax ka mbug kay xaƴa e mal ne kan nqooytin e jama njoon, or que jama a refa rek e jeune amazone e wa andoona yee e o fi'anga diminutif fe rek ka yoonkaa fo pangool ke Ñaaxar. Kon koy yaasam pangool ke Ñaaxar e a ɓoof nuunoyo bo men njofa a ref ka andoona yee wax deg fa yala ka malka nuun. E xeɗa yit koy ñaaxa en tant que doyen rek koy, ga'a kan représenter oyo saate, ndaa bon ngaadna yit nen nqooyteena neeke, nqooyit yo ɓaat o siwandoyo. Siwan fe refu xar koy? Ke waraloona fop i andaanoyo, développement Ñaaxar o, mais ke waraloona fop koy ten refu yee madame Sene fene andoona yee koy ka yoon fo o korum, jegee ñaal jegee o yeng, foogaam ee ku da nga'na rek na adna fa muum fe, layatirong na Ndakaaru de, ku da nga'na adna fe rek a mbooga yee a mbara ɓisiidinooyo meeke na Ñaaxar pour que Ñaaxar a fog no ke na layel les communes émergentes. To pour ta ref commune émergente koy, il faut que nu njaɓ nuun xaye ndefna xa teɓandong axe, nu nqotinooyo en charge. Nu nqotin en charge parce que o feet fo laqa feet e in wene fop nu nga'a koy xoox le fuumata i maakata de, ka i mbaag o ɓopat a nuun rek, accompagner a nuun, nuun na saqkaa destinée fe o feet i. Kon o kiin o kiin rek no religion um rek e ta ñaan rek kay, yaasam keke a ref jam. Kon bismila. Commencer an fo monsieur le maire, madame Sène, Gorgui, Pierre, fo toute la jeunesse qui s'active autour des Diama. Pape Made a layan Diama kam saax la andoona yee totem den Jama Njoon a ne'e, foogaam ee kaaga njort fa mosna yo. Ndiiki koy rencontre fene vraiment fat i féliciter we mbi'uuna. Njooka den a njal, ñaanana den bo vraiment da njel meeke andoona yee ten a ndamu yee ten Jama waru fi. Nda commencer ki muk ke warma fi to remercier im tous les électeurs de la commune de Niakhar, parce que ka jeg ma i inoorna. Mais i inoorna ten refu mam élection locale te ɗom u trop, wiin a ŋaaya, mbudwa. A jega teen wa andoona yee sax ka sumkoogu no maag ola o yeng olu refna a mbe'iida Niakhar. Ndaa roog a fi'a bo, avec la détermination des uns et des autres, particulièrement la jeunesse de Niakhar, la jeunesse de Mokodou, i ɓaata réélire Mokodou Sène bo ta ɓaato ref maire pour un mandat de 5 ans. Njoko njal a paax, njoko njal a paax, population de Niakhar, particulièrement la jeunesse. Kam jeunesse fene koy nu mbec'u teen o mbecong mosu nuun jama ke. Saa yu nu mbadiid ina ka i andoogu ye nu mbadiida, yaam koy kan ndef a caf no monsieur le maire, a caf ala andoona yee ne ɓolwa, yaam kan may. Sëñ Tuuba layoogu ye o leer lenge ka ɓolel, ndaa o leel roxas o muum ole o jeg doole waagino ɓol. Nu mbiyanga leŋ to nu mbiyan mbi say leŋ nene nu mbi'tuna autour du maire, xan nu ɓisa maire me ta bugna, inchallah. Donc xam remercier a nuun no kene to ɓaato ñaaxa nuun koy a kena laaga nu ngenoox ina no local ke a ɓaata lamta kena la xupuna xaye, ten refu a kena le i njofa, te ref élection législative. Parce que ka i yoona un leader, leader faaga yoona un leader national, te ref le président Macky Sall. In i yoon fo Mokodou, Mokodou yoona a président Macky Sall. Donc te bug tig xaye maire a genoox teen, fogaame i ndamtangiran taaga ka fiya nen i njar'iran o ndamit no local ke ne i inoorna. To fogaame mene les Diamants vont se mobiliser encore davantage avec toute l'énergie qu'on leur connaît pour te ɓaato accompagner a maire, a accompagner l'équipe voilà, législative de Benno Bokk Yaakaar, ndax i mbaago njog majorité à l'Assemblée nationale, ndax ku andoona yee président Macky Sall a mébétaan te ref dans son cadre de pouvoir exécutif, pouvoir législatif o waago damtin taaga pour courant fe moƴo gar, a tali ke moƴo ngar, foof le moƴo gar, côté santé a moƴo ñong, bo vraiment Sénégal a jof a paam. Donc dans ce domaine maxey simna nuun, ndax maxey joka nuun a njal a paax a paax a paax, nuun jama ke. Voilà, maintenant o xeto lene ka ref o xeto la andoona yee in ka i ngar teen rek pour i yoona nuun. Vous êtes des jeunes filles très engagées autour du maire, mbug tig te jeg ma nu njofa to nu lamit maaka yoona nuun, yaam o maak ka ta lay refe roog ndaa a miña fa roog i bo finalement ku andoona yee a wara waago jeg a xelmati an. Ndaa nu mofanga xaye bo regrouper ox autour de ce concept jama, te ref jam, je pense que i mbaage mbi dara, mi góor gi fo les mamans qui sont là, les sages qui seront là d'un instant à l'autre, a accompagner a nuun, a yoona nuun no projet fene. Ndiiki koy expérience fa ndeɓ fe jeguma no politique ten bugum i partager pour nu an xar refu importance nuun kam saate fe. Politique, c'est l'art de gérer une cité. Nam um fi'ka bo saate fene andoona yee kam ref men, um jofandina paam to fi teen jomes, fi teen fula es, ful teen fayda es, bo o leŋ yafkiram teen? Kene ref politique. To politique ka jeg ka ta yoonitna to wiin we mbeecan: c'est l'éthique d'abord, la responsabilité, l'éthique, l'éthique, je répète encore, l'éthique. Manam ku o fiya, o fañ o teg teen xaalis wala o fañ o teg teen matériel, mais o fi'in to roog a tax, pour l'intérêt supérieur de la nation. Oxu inooxna xaye no jama kene, Ñaxar rek waru ref no xooxof wala saate of soom waru ref no xooxof. Namum fi'ka bo mata maire de telle sorte que information fu jeguma um waago transférer in kam saaxes, bo wiin wa ande kana maire a fi'a, te ref o leader fe andoona yee ka i yoonan saate fe, kene fo kene fo kene a yelooru teen, kene fo kene a ndaawu teen, kene fo kene ten yoqu. Et à ce niveau um remercier a xina a maire, parce que oxu refna anda ye me maire a xotit ina la commune en 2014 fo me ta ɓisiiduna xaye en 2022, a jega différence, a jega différence a paax. I moofa mene, un maire du département a lay a waag angaan ten fe andoona yee ka ref maire saaxum i ɓan no Makodou ten ta refa Cinjum ndax ta fi kam saaxum ke andoona yee oxey fi'an kam Niakhar. Donc ça veut dire que calel ke maire refee yee Niakhar soom seede'un, ndaa département fe fo saax le fop, Sénégal fop a seede'aanoyo. I ngidmin ten a paax a paax to ñaananan yasam ta jeg o wod, yasam roog a yoon fo ten bo projet ke ta mebetna na Niakhar fop a ref projet ka andoona yee xana mbadooyo. Ndiiki koy ka i njeg un leader fa andoona yee ka bug saate fe, wiin we fop a andan. Samedi fu refna presque Niakhar a nga'a maire. A jega maire ka andoona yee a ngaranga samedi a naa tega ka fadna un nama laytel un mois mbadka ten saate fa den, mais maire a garange Niakhar ka jira hey retim Niakhar xaye de kene de vraiment andim xaro. Ça veut dire que au moins, ne serait-ce que ça, i mbaga leye maire fe a buga saate um. I njeganga koy un leader comme ça, ta jeg des diamants qui l'accompagnent, vraiment yiifa waaga dal. Ne ta waag na dalit ten refu xar? L'histoire politique du Sénégal a montré que au départ, ga'a ye politique a soog na commencer à Sénégal, les jeunes leyirong sax, les jeunes filles, mais les jeunes là sax, ils n'étaient pas intéressés par la politique. Maak we rek mbiyogun bo ka layogel François Diodio anga meen a seede am ka layogele o ndeɓanong ne politique a yaam ka ref o neeno la foora fuleer na bala o politique a ko cunga bo foor denin wene yin maire in a François Diodio in ye da commencer a mene kene maak we leyogu dene o maak na politique a nda xa'a fogame xaye nu comprendre les enjeux de la politique actuelle bo ande refe o maak soom na fiya politique, mais o ndeɓandonga jega teen a place, o ndeɓandongo ndew fo o ngoor fop a njega teen a place. To fogaame kene ten ɓisidu nen ma xaye. Ndiki koy xa refu rôle um? Ten refu ye nu ɗeetluwanga tutuñ autour de vous, ta ref département fe, ta ref région fe, ta ref niveau national, mais rew we wey partout à des postes de responsabilité. Sénégal, président soom a jega fuleeru, i njega premier ministre o tew, directrice a jega ministère ku fu natoona mene Sénégal fo no adna fe, rew waay maaga a ñaaƴna to a ñaaƴna paax a ñaaƴnayo. Fede faak rek layoogumo kiine mi kam fooge a jega ma i mbadangaan xan goor we a retirer oxoyo i nqaƴ rew we da ñim, yaam o refanga no qol xooxa depuis 1960 o xooxa rek to o qol le ɓoowa fogum tiya refkate no qol la no qooxooxa tiga buga ref o qooxo xene koy ten refu in goor we. Senghor a reta, Sénégal a ref me ta refna, d'accord, a créer état, Abdou Diouf a consolider état, président Abdoulaye Wade a gar, on l'appelait l'homme des infrastructures, président Macky Sall a continué voilà dynamique fe président Abdoulaye Wade. Ndax bo xaye Sénégal a yoqa ma andoona yee ka sooke um leye koy est ce que i ñimke rew we? Est ce que i mbadke ma andoona yee xan i ngot une présidente de la République, c'est à dire yaal saate fe a ref o tew? Parce que me teguma kene, me teganuma mi mosimo nan no audit, j'ai jamais vu en audit, madame Sène, une femme qui a détourné de l'argent ba ñu yóbbu ko CREI ou OFNAC. Dégguma ko fen, naninum fen. Accident nana jeg na mana bo ta jeg deux morts, astafurlah, wala trois morts, quatre blessés, o tew ƴufnoogu kaga mosin mo nan. E service sangam rew ɗik wana den ñoxoru wala den na njalrayo maye ke ta layel. Donc fogaame rew we a lalta suffisamment de compétences, de responsabilité et de leadership. A fada koy i ñimna den o ndik to i nga'a sax ye Mame Madior Boye na ndefna meen, Mimi Touré, wax deg a njal ayo calel mosu à la primature. Donc nuun wene ndefna mene, les diamants de Mokodou, nu mbara ngime xaye est ce que refe ye sax futur premier ministre dans 10, 15, 20 ans oxey kam mene? Mais est ce que oxe na succéder ka, oxe succéder na a Macky Sall, est ce que refe kam bâche nene? Kene fop ka jarena xaƴit yiifo bo ta cooɗa nuun doole, a ci'a nuun fit, a ci'a nuun a koorgoorlax bo nu mbaago ngime o feet refe pour nous. Moi, je dis des fois, kam nana te l'avenir nous appartient, nous les filles. Moi, je dis: l'avenir, c'est les filles. L'avenir, c'est les filles. Le Sénégal, c'est vous. Sénégal nu mbogee teen ka nu no ndef Sénégal. Voilà ke fogoona fo ke o xama refe leŋ ka nu mbog teen. To vraiment, je m'en félicite énormément. To gidma a Roog bo maire a jeg des jeunes filles engagées, aussi engagées que vous, ba mbaago yoonin bo muta waag na fad. Fagid rek pour faño miñan, ten refu ye o xeto lene xaye ka i teg ka xoyel assemblée générale, manam kurel ka i ngoyit, ka nu ngoyit sax um lay ka pour i ɗeet jama ke nama structurer kel, parce que a yoon koy a fela, nda ke moƴna fel teen ten refu an adwu fo an na reef ka. Kaga jeganga rek, responsabilité sutoox, parce que ga Sénégalais, surtout o kiino ɓaal, groupe ka yaqan. I ngooyange in wene fop xaye ngar yo mbale cour nene, xana jeg wa andoona yee xana mbale ba mbugo ngon, ta jeg wa andoona yee nduq ke sax o bale ta ndef kam fa a ndira rek marirando ke. I mbañu i moytu kaaga. Kene taxu i ngar xaye pour mettre en place une structure qui va diriger, donc qui va faire fonctionner les Diama de Niakhar. Kam structure, comité directeur fo assemblée fo bureau, nda oxu refna mene xaye fato ɗeet no aqulay taala of ndax kem qicoox ka meeke xam waag no jal ku andoona yee waaginum ba qicwin ɓalga maaga to fi'iro maaga tig ka yaqa groupe. To koy i njega leader fa andoona yee kene warirano yaqan, parce que il est efficace, efficient. Makodou, xu andoona o andin no efficacité, andin no fula, andin no fayda. To ñak fayda koy a foga no o laaj poste bo pare to jalkiro ka waroona jal maaga. To kaaga aussi ba i qicir, yaam saate, yaam o leŋ soom fokatu in mene, ten refu Makodou Sène, le maire de Niakhar. C'est pas parce que Niakhar ka ref poste fene rek xa'a mi a lengem genum mi yo xam fog ma yaam wa Niakhar. Xa'a, ne raisonnons pas en termes de village, raisonnons en termes de commune de Niakhar. Kam bug nu mbok kene a paax. Commune de Niakhar i leyu, i lay village, i leye amo, parce que en réalité Niakhar oxe ɓisiduna mene ta fadid na xaye, wagamo leye o kiino fo quelques personnes, to o xeene xa patire o xaana a langema genu, o xaana ñowduna genu, wala o xaana poɗuma genu, fop a fokatu o mbiño leŋ a diriger a den bo kene a rim teen. Um joka nuun a njal encore, ñanana nuun, yasam kene i commencer na xaye i mbagɗin fa jam, ngol korongene i commencer na i mbagɗin fa jam. Dukloow rek commencer a muñayo fo fafay we. Vraiment, yasam roga a ci'a in jam. Um dayit mene rek pour ne pas être long. Merci. Gorgui, vous avez la parole. Fogaame ke layona o kiin waagate ɓaat teen tig a leera a paax. To fogaame assistance fe andoona yee ten taxu o tenir discours fene aussi a nana a paax ke layoona. Yaag koy ga i ndet ka no deuxième point fe. Le doyen Diouf ka jeg ka layna ndiiki, te ref xar poste nu o kiin a xota fata ɗeet a ndeerum fa Roog, fata ɗeet a ndeerum fo Ñaxar, fata ɗeet a ndeerum fo ta moofitna, ndax ten a xatlaan, a jaɓaan, a waagaan sa soog kan o xota, n'est-ce pas? Ɗikandeer fa no ke moƴma ke moƴaxama soxal, ke moƴna fokata in mene, a dakwa leye ba i raisonner en termes de village ou bien hameau. Ce qui compte, c'est Niakhar, ni plus ni moins. Niakhar. Et rien que Niakhar, parce que o kiino leŋ soom refu maire, te ne'el Macodou Sène, to Niakhar fop a jalana. Kene koy waralu, comme ten fop a jalana, to fiye samtiran a ndeer village ke, kene taxu i leye xana jeg un comité directeur fo aussi xana jeg un bureau pour village ke fop a mbaago représenter eloyo, parce que i anda ye kam bureau fe i mbaage njeg tout le monde, parce que par vote a ref ka. A faaxa koy i njeg structure na andoona ye village fu andoona ye refee kam bureau fe, o jeg ma andoona ye xan waago kaasa maaga, to ku kaasoona xana appliquer, a soɓanga ye ndigilo. Te ref xar nu demander e nuun, nu demander a qoox nuun que chaque village fata cooɗit trois représentants. Mais foogaam ee nuun nu mba décider ndax koy a jega village ka andoona yee a ɓisiidaan wala ɓisiidiranoyo. Ten na ref ka recensement des diamants par village. A soɓanga ye a jega village na andoona yee a concerter oxoy a ndeer den pour a njego trois représentants, a faaxa nu signaler oox. Mais monsieur Diouf, monsieur Dali, ok, i mbi recensement fe. On va appeler d'abord village par village, nu ngar. A soɓanga ye koy nu mbiyafuliranoyo, en ce moment xa i suivre a nuun pour te waago fiyel, parce que le comité directeur la ka waro geenu wargal. Xaƴa jega wa andoona yee peut être yeg'irano, mais a soɓanga ye fi'a fulaan, xan i mbexey te fiyel dans les jours à venir, dans les 15 jours à venir, parce que bureau fe geenooxanga rek, fop ka war o geenu jaf leŋ. Dali, foogaam ee xan waago appeler village par village, i ɗeetoyo. Aca Ɓiɓaan. Est-ce qu'il y a des représentants de Ɓiɓaan ici? Ɓiɓaan, yoɗ o ɓay, geenooxi i nga. Vous êtes seul? Bon, c'est-à-dire nu njegafulee trois représentants. Précise. Quand même, parce que maire aussi ka ref o kiin kese, refee n'importe qui mbar gérer. Yoko Oxu bindna 1 fa 2. 2 2 1 1 1. Pour 2, pour 1 d'abord, 82 voix. 82 voix. Nous avons 92 voix. Très bien, très bien. Kafaya garida yaag koy a faaxa pour i inu ndalninoyo a paax. Makolu Sène fadidi fa jam, jama koy a ndalnang. Aca. Coordinatrice générale, Nathalie Tine Diouf. Adjointe, Ndeye Dib Thiaw. Inooxi wiin we mbaag ngo and. Ok. Secrétaire général, Jacqueline Senghor. Déjà commencé à calelum. Première adjointe, Ndew Faye. Ndew Faye a Yengele. Deuxième adjointe, Mba Faye. Commission finance, Seynabou Diouf, Niakhar. O xay a Cinjala, Seynabou Diouf, Sindiane. Quatre adjointe jegu. Première adjointe, Ndey Penda Ndiaye, moom teno Niakharo. Deuxième adjointe, Rose Ndong, Langem Katen. Ok. Troisième adjointe, Khemes Diouf, Niakhar Ngaraf. Quatrième adjointe, Adèle Maron. Adèle Maron. Ok. Commission communication et digital. Deux personnes den ndefu maaga, so den xana njego mu refna représentant no village fu refna, mais deux personnes ke ten voter uyo meeke. Premier fait ten refu Aïda Ngom, Langem, si je ne me trompe pas. Ok. Il y a aussi Aïssatou Senghor, Mamo Yengele. Commission extérieure. We mbarna ndeta France mene in fop, tout ça, hein? Las Palmas, hein? Mais nak menu etit ka ten refu Ukraine. Ukraine nu et ke ɓis. Voilà, maga nu et ke ɓisoyo. Il faut que nu mbaxtaan fa Poutine, quoi. Voilà, Russie fo Ukraine nu et ke ɓis. Extérieur, Ndey Fatou Thiam. O lakas oxe na seconde an ten refu Astou Semou Diouf. Commission logistique, Céline Siga Sen. Niakhar. Céline Siga, inoxi boog o mosu nange ɗasa e. O lakas oxe na yoon na fo ten deux ndefu maaga aussi, il y a Adama Diouf. Adama Diouf. Adama Diouf, Niakhar. Commission éducation et formation. Il y a Marie-Sène. Il y a Marie-Sène, Marie Baba Sène, ak Madame Diouf. Nous présentons. Ok. D'accord. La commission organisation. Mene koy gay métaliste. Fogame il y a plus de une vingtaine de personnes qui ont donné à mbinoxatenoyo, quoi. I la commission organisation. Donc des volontaires ka ngarna mbinoona xom, il y a une vingtaine de personnes. Ok. Kam 20 kene koy xan nu choisir oyo, yaam comme tiye ka fiyata wa andoona yee den a ndef ka vos représentants, mais il y a une vingtaine de personnes. Donc monsieur le maire, kene refu bureau fe jama ke fiyena xaye. Ndiiki i suur koy no waxtaan le comme leader ino xey meen, mais avant i cooɗano ten, a jega wa andoona yee xay i cooɗa den o ñuxrole pour de mbaxtaan fa nuun. Nana mayu meeke ye da mbadiidna da ngooya a Pierre tonton, tonton Pierre, tonton Pierre. Donc c'est le tonton de Jama, quoi. Donc Pierre xa i cooɗinoyo ta lay i l'homme du diamant, i cooɗin ta waxtaan. Xa i cooɗ aussi la parole. Parce que comme xa ɓiy in den na mbiya kene mosna lool, xa i cooɗ in maman. Oui, les Sœurs Unies, xan nu choisir mene o leŋ te gara waxtaan fo xa ɓiyaxe nuun. Les sages aussi, no staff fe Macodou, xano leŋ na nuun a waxtaan fo xa tew ndefna mene. C'est la jeunesse den Ngewdu. Nous avons un responsable des jeunes, que ça soit la jeunesse masculine ou bien la jeunesse féminine. Il y a Paul Ndour, ten refu le responsable. Fogaame a lay oxey a garida i a fadidanga xana cooɗel o ñuxur. Xan madame Sène aussi a cooɗel o ñuxur. So nak la coordinatrice fe andoona yee nuun mbota nuunoyo meeke a xot ñuxur, soko i cooɗ a monsieur le maire fe i yoona ta weg. C'est bon. Maxey simna nuun ku nekk no gonum fo no simangol nuun, waasnuwa nuun peut être xaq to wasanta fop xaq. Yasam oxu toñuma kam groupe le, wasanaxong bes ni ki tey. Oxu andoona yee aussi it leyanum ka andoona yee felirang, maxey wasnuwang xaq. Um paranga mene koy, kam jeg contentement, jeg o ɗaay o maak, parce que peut être a ɗat ale a miñ'a, a ɗom'a, i nanooga wiin we layooga, i nanooga, i muña tima bo mbadiidoyo meeke, to nu mosee mbaas, nu mosee aussi o décourager. Pierre a laya nuun ka ta wareerna laya nuun, a ref voilà, a ref o koor kam nuun, to vraiment nu muñanaxamoyo caprice kene. Ken taxu maxey gidma nuun bo paam Roog. Ye nu mbi'an aussi, fogaam ale we andoona yee den ndegum kam groupe le no village fu refna, oxu laytooguma Macodou layogum. A jegangee kam assembler ne aussi, nu mbaga lay, oxu laytuma meeke Macodou layogum, ta jalel a ɓelel bo i mbadiid bo meeke. Gorgui o wasana jeg wa andoona yee ka mbug o mbi' témoignage, j'aurais préféré da ngariida mbi'an a qoox den témoignage i. Yaag koy i ngaranga bo ta layel xaye ki mbi'a assemblée générale jama, kam fooge mi a fiyane i, to j'ose le dire. Ke taxna lay j'ose le dire, ten refu yee groupe le kat ba maakat, a atu bo wiin we sax a laactogatu vraiment structure. I eet u mbugo proposer da ley no cunga bo élection ke passer te soogo fiyel. Wiin we ndef ten ko a ñaaƴa, te jeg maak wa andoona yee, monsieur le maire, mboy kam groupe le a njala ten ka jegna solo, te jeg aussi goor wa andoona yee a initier ayo, a mbogoyo ten, a njeg ten ka jegna solo, te ref a Mbadine, Gorgui yiin Doudou Fall fana, a njala ten a calel ka andoona yee a jegayo solo kam groupe le. Fo am Ya Oli refe meen xaye, fogaam ale nuun tout nu nga'an kam groupe le, nu nga'a calel ke da njala kam groupe le. Voilà, fo lakas ka andoona yee a marquer axam kam groupe le, ten refu yee ye i sogna commencer i mbi'a une minute de silence, yaam on avait une jama fa andoona yee a fog'a ten, te ref o xaarlum. I nga'a engagement um fo détermination um, i ngeɗana yasam roog a ɓisin na mbela ɓuɓula. So nuun koy, kem layka nuun ten refu yee jama vient de commencer. Pourquoi? Parce que calel ke ga soog o commencer ida yo, nam a soogu commencer ta, o kiino kiin a jega gox fa inoorona ne fi'oona bo gar moƴi massifier. O jeune fu refna kam Niakhar rek, o war a ɓato fogir a gama. Um inoranga mene koy, xam remercier a paax la coordinatrice Nathalie. Ce n'est pas pour rien te cooɗel coordinatrice, ka jalin a jaɓwin, a jaɓo nan-giloox aussi. Oxey kam témoigner kan paam fop um lay kan, elle a mérité ça, elle a mérité ça. A xasra fo mi yaam jama to nuun leŋ na nuun mosirano yeg pour soom tiye ñaaƴ to kene oxa doguna fo oxa gimna ten soom jogun. Nathalie, je vous remercie, je vous félicite. Comme ne lay'onga ten rek, le travail vient de commencer. I mbaas ke xa i ɗeeta ten tig. I paranga naaga, xaye simna paax madame le maire. Pourquoi encore? Ndiki o kiin a foda maana, a leya lakas ke taxna i simna madame le maire, ten ref premier partenaire fe andoona yee activité ke jama mbina fop ten soutenir ogu in, to fogaam ale looge kam groupe le. Um bug nu mboxanin a paax, parce que activité de développement yo a damta wiin we. Um inoranga maaga koy. Le grand remerciement, um xeɗa fop a inu a mboxanin, te ref monsieur le maire Macodou Sene. Ka jeg ma i njofayo no inu nuun tout mboxanin. Lalite jama se jama Macodou. Donc monsieur le maire, in way ngidmang a paax no engagement fo détermination fe andoona yee ten laltu bo oxu layoona meeke layne Macodou a andangang andangirang, te lay kam engager oxa. Donc kene jo'um ka layma, waasnuwa nuun xaq a paax. Gorgui, chemin fe mbaat a yooɓa, mais maxey waasnuwa nuun xaq. Wala o wasanaam rek, kam content. Moƴo simna koy a monsieur le maire fo délégation ne ten, simna a madame, simna yitam a coordinatrice a qas ale nuun a lene, to simna fop we andoona yee den ndode mene xaye. E comme koy ka laye yaay ke fada lay, um gar rek lay o raɓ yiifes. Ke buguma lay koy, numtooxiidkiim no ke da layna. Comme nu anda ke taxna jama a geennel, refee tig xa koɓong. Ke taxna maak a nqaƴoyo calel den nqesna bo ndiik a ngara moof mene, refee tig caaxaan. Nu mbar o ande ka jegna importance o. Nuun we ndefna mene, ka nu ndefoyo comme xa représentant, nu ndefuyo. Jama ke wey kam a saate ke. Comme massification ten nu laye, wu ngaadna ba jegat o njaaƴ o leŋ onga andoona yee oxey no saate ke to fogee no jama ke. Kaaga calel nuun a waru ref. Kem tegka teen koy ten refu yee ale in ndefu yaay ke, donc in i njegee frontière fa nuun. O tew oxu doluna to jegiro o ɓiy, jegiro ne bugoona. Oxu andoona yee rime to jegiro o ndeɓ, jegiro ke feloonga. Yaag koy in i ndefanga meen ndefoyo Sœurs Unies bo layatele yaay i ndefu, nu ngar ndef xa ɓiy in, ndefoyo xa teɓ in, contentement soom i njeguyo teen. Ke i nqeɗana nuun, yaasam roog o yaal oxe a miñna nuun meen, to me andoona yee mbaaga nu mbugu ɓisoyo a maire Macodou Sene, roog o yaal oxe a fadana nuun maaga. Iyo, kaaga rek bug'um o lay teen, gidma nuun a paax. Masa a nuun coono. Féliciter à d'abord tout le monde, mais nous venons le bureau qui a aidé, n'est-ce pas, les diamants à monter le bureau. Félicitations pour votre présence. Rek pour aller, n'est-ce pas, très vite, comme on l'a dit. Vous êtes, n'est-ce pas, une association, pas économique, je pense bien, mais une association politique autour de monsieur le maire. Et monsieur le maire est un politique. Allô, allô, il y a trop de bruit autour de moi. Nana, Gorgui, Yungar, le maire est politique. Donc, il faut envisager également, n'est-ce pas, un volet politique dans l'association pour l'animation politique et la mobilisation, elle est bonne. Et je ne l'ai pas vu, n'est-ce pas, dans le bureau. Donc, à voir, c'est une association qui est dépourvue, n'est-ce pas, d'aspect politique. Donc, il faut l'habiller politiquement. Autre aspect, a gar na nuun jama ke. On entend des récriminations kana inora kam caate ke. Kan ndefoyo xa jama ndimele yo rende ngar sur le terrain des responsables politiques ka andoona yee a miña xara ndama ka ndama ye kan ngar no terrain le ndef xa teɓandong paam den sokoy mbugo ngar njang ke de jaqna. Refte naaga, ka ande yo ton le fa den. Ten taxu le premier pas qu'il faut faire, nuun we ndefna kam caate ke, ñaaƴo ndet no responsable ka andoona yee ten i saqu yo ma mbaxtaan fa den, paap nuun o tokor nuun, nu ande ken mbog na njalkan sans discussion et sans problème, xan nu mbaago njalik ken njalka. Ɗikandeer na a enveloppe xene ɓisidna mene, c'est parrainage de 1000, ten ref ke geenuna mene, plus ce que vous nous avez remis, indéposé kin. Donc c'est 1000 plus, c'est 1000 plus. Il faut vous assurer que nous ne mbindna den, la lutte et le travail continue. C'est des gens qu'il ne faut pas abandonner, c'est des gens, n'est-ce pas, qu'il faut au quotidien mata pour ne pas les perdre. Ces parrains là, on doit les capitaliser pendant les élections. I mbare mbago jeg kene bo pare no parrain, i ndet élection, kaga ɓostuwa in yaga jalande. Yaag koy ken njalna, fat nu ngenoxoy ten ceek. I sant a nuun, ngidma nuun, leya nuun e matiid yo et le travail continue. Merci, nu soɓa in teen. Donc nous allons passer la parole à madame Sène. Fiche yi, ku nekk boo remplir, dañ ci mentionné papa ak maman, parce que dañ bëgg impliquer aussi seen parents yi. Ngeen xam ne ñun lii du yëfu caaxaan. Li ñuy def, dañu ko xalaat, xalaataat ko, teg ko ci yoon, te dañuy jëm kanam. Kuñ ci war a taxaw, dinañ la taxaw. Kuñ ci war a jàppale, ñu war a diriger commission yépp a ngi fi, éducation, tout est là. Donc c'est du sérieux. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Xam naa am nañu xiif, añ yaa ngi ñëw, ñi woorul, di leen baalu àq et di leen gën a ñaaxaat, ànd leen nekk benn. Et jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Les grands frères là, yéen moom, les Dali, tout le monde. Et mention spéciale aussi à Pierre. Pierre, mention spéciale à Pierre tamit. Loolu moom, faut pas ñu koy fàtte, parce que muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj ak yépp, depuis le début mu ngi ñuy accompagner. Idée bu ñu am, mu ngi ñuy accompagner. Yor jigéen yombul, àndu jigéen yombul. Donc góor bu ci nekkee di defar rek, di defar lu am, mu dem defar defar, nañ ko delloo njukkal aussi. Donc Pierre, félicitations et encore merci. Fi nga jàpp, jàppal foofu, noonu la. Àdduna mu ngi sa kanam. Am nga yar, am nga teggin, nangu nga te ku nangu ci kanam rek ngay jëm. Ku nangu ñu corriger la, ku nangu ñu xas la, ku nangu ñu wax la lu ne, ci kanam rek nga jëm. Ku nangu critique, ci kanam rek nga jëm. Te noonu nga mel, am nga yar, nangu nga lépp lu ñëw nga ànd ko. Donc mention spéciale. Nathalie nag, la coordinatrice générale, dañ la sas, dañ la sas de. Dama lay wax nag, dañ la sas. Xam nga dañu ne coordinatrice générale, xale yëpp jóg taxaw ne Nathalie, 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 tàccu madame Bonheur. Kon nag bonheur boobu na law ba Sénégal gépp nag, incha Allah. Merci beaucoup. Njoko o fogole, o fog jama. Njoko monsieur le maire, njoko madame le maire, njoko madame Bonheur Nathalie, la présidente coordinatrice. Maxey simna fop, waasnooxa xaq koy, yaam kam war'u xes mene, ndaa xaƴa ka jeg no lakas ka i nde'na rek, ka andoona yee fop no calel maire yo, fop no calel leader in, monsieur Macodou Sène. Um gar koy pour lay xaƴa falayo ngidim, parce que monsieur le maire jega ka yooɓeerna jeunesse fa mbod nene. I miñe na politique Niakhar, ndaa depuis ya i ndefna teen, mosee jeg engagement fa mbod nene. I mosirano nga aussi no politique Niakhar. Kaaga koy ke waraluna, ke o fi'a meen me ɓisoona Niakhar fo ke o jala meen, ten atun. I ngaranga xaye bo jeunesse fa mbod nene a mbokatoor, a ndeefa tookof, a ndama no politique of, ba a nga'e ka mbar o moƴo organiser oox bo xaye da ngoyit assemblée générale, vraiment kaaga a refa ka andoona yee ka warna mosandooxelo. A um moƴo ñaaxa nuun koy, nuun we ndefna les jama, yegna nuun e tige koy jegee maata daya. A jega maata commencer itna, ndaa jegee maata daya. Ke taxna jegee maata daya, ten refu yee leader in ka jeg ma i mbugna ndet fo ten. Fop a anda ke ta fi'na au niveau communal, ndaa koy ka war o suur a ret niveau départemental bo a ret niveau national, to kaaga à travers la jeunesse ten i mbaaguno ɓeeroyo. Donc um xeɗa nuun, a keenax ale nu ngeenuna no campagne ne inoorna, nu moƴino ngeenoox ñaalo yengo, ya politique a jegeerna yo, yaata jegeerna, te yoon koy fo yar fo tegin, parce que oxe yo'initna kaaga ante xasran, ñoxoran, wenran, ŋañran, waaɗe ka ɗomna o kiin, ka ɓisna Ñaxar a paam a wida. Donc nuun aussi fat nu ndeef no kaaga, to ne da laytuna, comme ka nu ndef wa andoona yee ga nu tanel na saate ke nu inoorna, foogaam ee coté laaga ku i yakarna teen no walu yar fa tegin fo o jaɓ calel, xan i soɓin kam fe. I moƴo ngeenoox, moƴo yekoora no ke i njala, parce que in fop objectif fa leŋ fe i njegu, ten refu xar no ku andoona yee monsieur le maire ka yo'nooxa taaga no politique um, te ref ka andoona yee politique fa njegu njiriñ a ref ka. Fat i yekoora, la jeunesse féminine, la jeunesse masculine, la jeunesse dans son ensemble, dans sa globalité, in yekoora mbeltira. Les jama a njeganga tig, fat la jeunesse masculine a ngar a mbelta den. La jeunesse masculine a pilitanga activité, fat les jama a ngar. A mboda ciiñ den fop a mos, fop a suur. Coordonnatrice Nathalie, jegiim no ten a yiif a ɗak no meta warna ɓisle Jama, parce que ke taxuna kam an capacité um, parce que ka i mbog calel. Oxu fogtoona calel anda ke ta waagna. Kam an capacité um, parce que ka i mbog calel, ten taxum ande a jega ma ta waagna ɓis Jama ke. Madame le maire, wo aussi merci no na beltale accompagner ona vraiment cette jeunesse là bota ref xaye une réalité. A jega andoona yee ngim'iran, mais xaye a lalta ye la jeunesse les Diama, c'est une réalité. To a retanga ba layel ee ka jeg ka au niveau de Saint-Louis, au niveau de Dakar, ça c'est maintenant un mouvement national. Yasam roog a fi'in, yasam roog a ci'a in o wod. Pierre aussi, merci, merci pour ke apporter ona fop au niveau des Diama, bien qu'étant jeune masculin. Ndaa kene fop ten refu yee in fop mbaru ndam teen pour ke andoona yee ka war o ñaaƴ a ñaaƴ. Maxey gidma nuun, ñaanana nuun, yasam roog a raxana in cat, yasam ta ci'a in barke. A o nqool qoorongene i pangiida, yasam o yaal oxe a fi' teen ta ref o nqool jam in fop, o yaal oxe ɓisa in i ɓaat korite jam to i mbi'in mbaan fa jam. Maxey gidma fop to waasnoxan. Yaag koy i cooɗ a madame naka madame. Yunga jam o fogole. Merci beaucoup Gorgui, merci beaucoup Grand Youngar, merci beaucoup we andoona yee den teewu mene fop. Maxey simna nuun, nuun fop. Simna aussi yaay ke ngesna bo fo ndiik i nga'a keen nuun, i anda ye i ñakee yaay. Simna aussi paap ke, i ngidma nuun a paax. O nananga koy maillage fene, xëyna o kiino kiin um ɓeer no ke andoona yee ten ɓisiidun meen, te ref jeunesse masculine fe, jeunesse masculine fe du moins, o gar aussi no yaay maak ke, o gar aussi no paap ke. C'est juste pour montrer que nous sommes une équipe, parce que kene équipe den mbagun. A soɓ'anga ka layel Jama soom den ta ñako ngar, ka laykogele wene déjà a mbera in, ndaa kene laltu yee ku i mbi'aa rek, c'est l'équipe. Ku i mbi'aa aussi, c'est le staff du maire. Ku i mbi'aa aussi, o kiin o kiin ka genoox pour ta xen. Um faamranga nak fo le Jama, um laya nuun ee bes fe xaye sogaam o ande jegaam a toq, a toq a meɗu koy, parce que nawle es nu ndefu to bug kiim itam nu moƴaam, parce que nu njilangaam a ndeer nuun lay nu ngoolwaxam pour um adwan structure fe. Foogaam ale refee no waag soom, yaam koy xoolute soomo tax nu njilaam. Um gidma nuun a paax a paax, laya nuun ee mi Nathalie, ke andoona yee ten waru ñaaƴin Jama ke na nuun moƴanum o yaakaar, parce que nuun ndefu doole es, nuun ndefu aussi tiitares nuun aussi, nuun ndefu sages. O kiino kiin na nuun um bug ta dame ten refu coordinatrice fe, parce que nu ndoxanangaam o ten mi soom, xëyna xan ta meɗ bo xatil kinum. Kon kam bug nuun fop nu ndamo ye o kiino kiin me moofona coordinatrice refo, ke warna ñaaƴin Jama ke na wo waru inoox. Kaaga ten bugum. A fi'angaan i yoonandoor ndet. Gidma aussi oxe andoona yee ten refu madame le maire, yaam leya tiye sosooxna bo fo ndiik koy waase in ben yoon. Waagaam o lay ee ten refu la première Diama, ten aussi ten refu partenaire numéro 1 des Diama. Kon madame le maire, in way ngidmang a paax a paax. Ke andoona yee ten bugo, yaasam roog o yaal a ci'ong o ten. I ngaranga koy no maire, um lay ka rek choix fe i mbi'na, yaam koy refee ten soom ref meen, refee choix fa andoona yee ka i mbi'in nene rek yaam maire ten moƴu mos, wala maire ten moƴu faax, wala maire ten moƴu kene fo kaana, ndaa ka i ndame Niakhar ten i mbugu ta ret, to maire ten waaguno retin. To o nanga damta ko damta oxe andoona yee ten saate fe a ɓelu, to i anda ye maire Niakhar soom ten ɓelun. I anda ye aussi maire développement Niakhar soom taxun o inoox. Ten tax i layange monsieur le maire, no kene andoona yee ten ref o i soɓidang teen, nam sax i miñango soɓiid teen, yaam ne laytanoona no ke xottina no campagne ka bo fo ndiik. Jama keke a ciñof to itam parrainage fene o kiino kiin teen a fi'a ke andoona yee ten a waagu pour a waago damtidong. Ndaa dami ye kene commencement somo xëyna no sereer a laya ye daax le yo a toq ale garafule ka i ndaxaful soom a toq ale xana gar yaam xano ga in a ciñof bo ande wootiro xano ga in a ciñof aussi bo ande we ndaronga a jegayo mebet to a njegayo programme, a njegayo aussi projet d'accompagnement. Gar ka koy na Pierre ka Pierre Pierre il faut ko gar mene. Non, garin mene, gari gari. Xooya Pierre ta gar a genoox mbambires inden fogaam ale waage ref ka kiina laamta ye xa taxu ye yaam i layanga ye jama ka i layka ye a toodook ale Pierre o. Pierre i layang xaye ye me damoona faak fo feede faak ɓaati dam maaga parce que i soxla'ang i nga'a calelof kam jama mosiro kumpa oor fa in ben yoon to ke xenna ten fop i mbaaga lay roog fo o sagin to o fo yasam roog o yaal fe jegna fop a waag fop sama barke ong to o dame koy jama kene i sutkee teen xa ɓayof xaye i sutkee teen xa ɓayof fo feet jama fe jama o fo i mbiyano parrainer ngo le jama parce que wo refu tonton Pierre. Kon mene fop in fop i d'accord a xaye ye le mouvement des Jama in kay parrainer na Pierre. Donc Pierre, il faut rester avec les Jama parce qu'on a besoin de toi. A ɗatale ka soga commencer to xaye i moƴongo soxla o ngidmang a paax a paax a paax. Voilà. Mene rek um wegit ka gidma fop ñanana fop aussi ke andoona yee ten i sumbu xane yasam roog o yaal oxe jegna fop a teg teen o ɓay mo tedu le. Yasam aussi ke andoona yee ten i mbida teen yasam ba yaakaar a tas sas fe aussi yasam roog o yaal a yelfatin. Um layanga kaaga it aussi nu nga'a kene ten refu parrainage ke andoona yee ten jama ke collecter u. C'est au nombre de 1000 parrains. I mbaro njebalin xaye a monsieur le maire layano ye kene i ngeefaan to in way ɓaato ngara parce que kene moom ce n'est que le début du commencement, lakas fo lakas fo lakas oxey gara to yasam roog a motatinin. Laya aussi jama ke jege ma wegooxna fop mbetane o ten oxu bugna rokiid rek waaga gar rokiid comme ne madame Sène a laytuna. I ngeɗe roog o nday Ñaxar soom ka i ngeɗa roog ndet bo mbetoox bo saate lakas i ndet ma ndet no région lakas ndet no commune lakas ndet aussi au niveau national. Gidma fop sant a fop joko njal a paax a paax. Refe nu njalu keke boog a mais ka yaaco muudi a acana xumbute dagan kay. Voilà 1000 parrains kene tig maako de tig maako tan kene na o buganga moofana xoox mana lay ax diwo xan diwa jal fogaame kaaga suurke. Donc i moƴo ngorngorlu a paax yaag koy cooɗo ñuxrole a yaal mbine yaal Ñaxar maire Macodou Sène a um ne maire nuun nu nangoyo teg barke Ngor Njegane non kene hein maire nuun nu nang teg neke non mi fat i couper tiye jaf le ngat moxan yo maire boog a paax hein moxan yo maire a paax. Voilà, merci beaucoup. Merci, voilà. 2 minutes, hein. 2 minutes. Voilà, yaag koy maxey gidma fop mais simna den itam na karale. Merci beaucoup. Donc kene a wetanda tigo rek mayu. Kam bug'u lay a jega ka yoqna xa yoqu ye xoox leen pis ne, xoox leen pis ne, xoox leen pis ne, xoox leen pis ne, xoox leen pis ne. Voilà, merci beaucoup, merci. Donc kene fop a faaxa wetantel parce que roog a yoonanga teen, dans 2 mois xan i numtoox no campagne, to campagne ne i numtooxa koy xaƴa a kim Macodou Sene refkate maaga, ka i ndeta no lakas, ndaa xoox leen pis ne xana ref maaga bo ndiik. Kaga moom muy ngenuna xan i lay xoox leen pis ne. Voilà, donc kaga c'est très bien. Donc maxey joka fop a njal. Vraiment leya nuun ne ka i content no kene mbi'na xaye. Ke taxna i content teen koy ka ref ka andoona yee ka yoka, ka ref ka andoona yee ka yoka, yaam oxu refna anda ye Diamant ke a jega mayu ka da mbi'nayo, a jega mayu ka da mbi'nayo no groupe no yoon ale, a jega mayu ka da mbi'na teen. Donc maxey wene ka ngeexel, wene voilà, wene ka ngeexel, fop ka ngeexel sax, parce que we ngoorna sax ka ngeexel itam. Voilà, donc mais rapidement rek i pare. Maxey gidma fop, joka fop a njal. Diamant ke maxey gidma den, maxey féliciter a den, yaam ka jeg mayu ka da mbi'na. Diamant ke i layanga campagne électorale ne i mbaage ñako ne a den, a jega mayu ka ñaaƴna teenoyo. Victoire ne vraiment a jeganga nu mboga teen a paax. Donc kaga wara tax i ngidma nuun, i ngidma nuun itam. Ga'a parrainage fene nu mbi'na xaye encore to itam te ref ka andoona yee fop a mbara ɗeetoyo teen. Donc kene aussi a taxa lakas ke itam nuun kan lalit xaye tig maak, parce que na yoona a groupe ake maya, ndaa um wetanwanga xaye sogo moof groupe a ngare ka mbi ka assemblée générale a organiser oxoyo a ndodokin démocratiquement, a ndod un plébiscite. Voilà, mais ke moƴna important, c'est que wiin we mbogu démocratiquement da leye diwo mana, diwo mana, diwo bo tiye fag. Kaga koy in we andoona yee in yoqu yoona fa nuun sax ka i mbaro ɗeet teen itam. Jeunesse féminine maxey gidma nuun, jeunesse masculine Pierre, Pape Dali fo lakas fe fop, kene leçon yo nuun we andoona yee itam i leya nuun nu organiser oxoyo. Vraiment in way cunga nuun nu mbi' nan nene, ngooyir yo nu ngar oxu nu mbugna nu nqotin. En tout cas Macodou Sene tanan ke o leŋ oxa waruna diriger an, kene aussi kam bug ta leer. Donc ɗeetyo a paax no wene. Maxey remercier a nuun a paax no tigoor kene. Ke yoqna koy gidim we andoona yee itam den yoonu nuun bo nu ngar no kene, parce que xaƴa nuun soom nu nqaƴange nu mbadkee teen. To tiye itam ka i ndef famille na yoonna, famille ne yoonanga xaye foogaam ee Sœurs Unies ke a njega teen a place, parce que den nu laya yaay ke nuun, yaay ke nde'angee meen xaƴa kene jegkee. Donc Sœurs Unies ke maxey gidma den aussi, féliciter a den, laya den ee fada moƴo ndamoyo teen itam. Les sages aussi no conseil den fo maad ka andoona yee xaƴa nuun nu maadiran den itam, merci. To itam i soxla'a nuun bo ndiik nu continuer no ke andoona yee nuun o mbi'an. Yungar fa Gorgui aussi no encadrement fe, vraiment merci beaucoup. Continuer yo teen itam, parce que a jega expérience fa njegna, fat nu continuer teen fo rew we fo aussi goor we aussi a soxla expérience. Um falakit ka koy no we andoona yee xaƴa den na layel, xaƴa den initier u tiye koy tigi tigi tigi, den refu we andoona yee den moƴu ndef au cœur. Nathalie, vraiment merci, mais félicitations aussi no ke andoona yee ten ñaaƴo bo ta gar xaye, wiin we itam a njilongoyo, a ndoonongoyo. Pierre ten aussi, vraiment xaye o leŋ waage lay jama to layiro Pierre Diouf, waage jeg. Ten taxu koy invite fen mbina ta gar a mbaato yoona nuun. C'est vrai, jegate teen responsabilité, mais mi fene jegim teen responsabilité direct, wene jege teen responsabilité direct, les Sœurs Unies jege teen responsabilité, mais in fop ka i mbaro ndam pour ta suur. Nuun soom nu ngaƴange nu ndet ke. Donc fat in fop i ndame jama fe jama ino, ka i mbaro ndam teen pour ta réussir. Kene um xeɗa nuun, nuun fop, surtout koy jeunesse ɗik ke, jeunesse goor we fo jeunesse rew we, fok da moƴo ndamiroyo pour que tige a avancer. Vraiment fat nu moƴo ngorgorloox. Madame Sène, merci aussi no encadrement fe na keenale fo fop. Il faut nu continuer no kene, parce que fop foka ndam daal pour que tiye a soti. Donc um gidmanga fop, cooxa nuun koy itam rendez-vous prochainement pour que i moƴo ɓaato mbaxtaan, nu leya ine a depuis l'Assemblée générale kene fo kene i njalu, parce que tiye ware dey na nuun soom. Boy ngarata, oxu refna wara waago ɓaato leye a mi de ɓisiidama diw wala ɓisiidam o kiin fo o kiino lakas, a neew neew o kiino lang, oxu refna o ɓisiid o kiino lakas. Kene i ngeɗa nuun pour tiye moƴo yaaj yitam. Vraiment daal, yasam roga xaƴa nuun meen, a moƴ kana nuun. I mbara in way maak we sax i inspirer oox no ke andoona yee den nu mbi'aa no tigoorik mosu. Donc kene iyo, voilà, we njegeer na gor a njegoyo. Vraiment, voilà, de njofooroyo. Voilà, donc kene daal ten ref ke andoona yee ten bug'um o lay. A jega itam koy weckoogaanum, c'est important, a jega xa layna mene. Ga'a, on est 32 villages. Saate fu retoona ka jeg wa andoona yee wiin ino a ndef maaga. Donc nu ndefanga no caate, ndef xa teɓandong, ndetyo no maak we andoona yee den i yoontu, rew fo goor, kunu mbi'aa nu yeg na den, mbokata den da asa nuunoyo. Kene a jega solo itam, parce que nu ndetanga xaye no saate, mbugo ndetana qoox nuun, nuun soom nu ndetkee. Donc kene vraiment c'est très important. Ba nu mbeecan ñaal fo yeng, nangyo maak we, rew fo goor, men mbarna ndoona den, fat nu ndoona den maaga. Donc kene daal bug'um o lay. Joka fop a njal e xeɗa itam wiin we fop a ngaad fa jam. Merci beaucoup. Waa di commencer par féliciter la coordinatrice générale, madame Diouf Nathalie Tine, nga xam ne jama yi ñoom ñoo ko tànnal seen bopp, ñoom ñëpp ñoo ko plébiscité ne madame Nathalie Tine Diouf mooy nekk suñ coordinatrice générale. Suñ nee générale nag mooy partout, général moom ça veut tout dire, parce que comme il y a des cellules, am nañ cellule Dakar, Ziguinchor, Saint-Louis, Mbour, un peu partout, parce que ñu ngi am na ouverture, ñu ngi dem au niveau national. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que jamaa yi suñu demee ba xool ne jot nañu organiser leen, elles sont prêtes. Ñu constater que ne dans le milieu politique, manquement bi daf ci am jeunesse féminine bi, et durant les campagnes électorales ñu remarqué que ñii lancé nañ ñu un signal fort, mooy pare nañ, elles sont prêtes, parce que quand même depuis 2018 ñu ngi ci terrain bi di leen préparer. Xale yi ñu ñëw engagé wu nag, xaaruñu ci dara, sans condition, ñëw, xaaruñu ñu jox leen dara, ñëw bëggal seen bopp maire, bëggal seen bopp dëkk bi, bëggal seen bopp Sénégal, ñëw ne ñoom elles sont prêtes. Gis nañ ay références yu leen doy, gis nañu pour ñëw engagé wu pour ànd ak nit ñi liggéey, participer ci lépp luy doxal dëkk bi. Donc tey jii dañ ñëwoon pour monter commission yi, defar bureau bi ak yëpp. Sant Yàlla, ça s'est bien passé. Di ñaaxaat rek responsable yi ñu fi jël yëpp, njiit yi yëpp, que le travail vient de commencer, comme ni ko madame Diouf waxee sànq. C'est le début d'un commencement. Donc ne ñu góorgóorlu, gën a ànd, gën a nekk benn, te xam ne dara yombul ci àdduna, dara yombul. Dañuy ñaan jàmm rek ak wér ak lu ñu jëmale kanam. Et lii, c'est rassurant, gis une jeunesse féminine. Lii, je pense que bëriwul, su bëree tamit dañ leen di compter. Une jeunesse féminine aussi engagée, au minimum, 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 tey jii am nañu suñu base de données bi au moins 200, au minimum 250 jeunes filles yu nga xam ne ñëw nañu, engagé wu, signé ak def engagement bu mat sëkk. Du paas lañ leen jox, du dara, takk seeni charrette, daw ñëw, lépp wane ne engagé wu nañ, xaaruñu ñu jox leen dërëm, lépp ci bëgg bi ñu bëgg ñëw accompagner liggéey bi. Donc loolu vraiment dañ ciy jàpp, gën leen di encourager, ñu bañ a décourager, parce que mën naa ne jeunesse féminine bi, lu tax bariwuñu tam ci milieu politique bi, parce que assurance bi ñu ci war a am lañ ci amul. Donc ñun dinañ def lu ñu mën, def leen, jox leen assurance boobu, rassurer leen ba vraiment fonder base bu solide muy bureau bi tey et ñu jëm kanam, incha Allah. Liggéey bu mag mu ngi ñuy xaar, parce que on doit commencer des tournées, xam nga, parce que cellule fu mu am war nañ fa dugg, cellule fu mu amul aussi, même benn jama nekk fa, war nañ fa dugg, xool lan lañ fay mën a organiser foofu. Noonu dañuy commencer benn tournée au niveau partout, yamatul rek fii nii. Loolu lañ ko wax léegi, dañuy commencer tourner partout. Dakar def naa fa réunion avant-hier, suñu cité bi foofu noonu, ay jeunes filles. Donc dañuy toog commencer tourner, comme li ñuy wax rek, fondement bi bu dëgëree rek, affaire yi dina dem. Et tey jii on a vu bureau bi ñu fi monté tey, commission yi ñu fi monté tey, engagement yi ñu fi gis, donc dal na xel. Donc mën nañ wax ne fondement bi dëgër na, te Yàlla nañ Yàlla lafal cat, incha Allah. Di wax nag madame Nathalie, di ko wax ne dara yombul. Xale yi buñ demee ba ne moom la, donc na nangu lépp, te jiit neexul, jiit dafa metti. Na nangu lépp et ñu viser fi ñu viser rek, incha Allah.